Tahu, ngapo? Dak katik ibu sini. Iya, dak katik. Ngapo dia melapor? Ibu melapor? Ibu kan di Prabu, Om. Dah berapa orang ibu di Prabu? Lu balik. Kayak dari tetangga nah, depan. Iya, ni yang kita kan. Tidak ada lah, misalnya. Kalau dulu, ya, ada tukang aku bunuh. Lah, sudah lebaran. Cewek, anak kandung? Iya, dia. Anak keberapa ini, Bu? Yang kelima. Yang kelima. Ngapo, Bu, kamu nekat sampai nak ngelapor dia ni, Bu? Hah? Ngelapor ke polisi ngapo dia? Sudah ngapo dia? Lah puas, oh. Lah puas. Lah ini, Bu. Lah bejual barang ini, nah. Lah diperingati kemarin. Yan, uji kakaknyo. Dari sini ke depan, yang sudah-sudah, ya. Dari sini ke depan. Kamu tahu dia memang galak nyabu? Ya, tahu, galak di rumah. Uwong yang datang ke rumah. Kamu galak dianiaya juga, Bu? Oh ya, aku ni, Om, lah sering aku ni. Diaponyo be, Bu? Diaponyo galak? Ditabok, ditonjok. Ngapo? Karena galak dak ngenjuk duit juga, Bu? Hah? Karena dia galak minta duit. Untuk beli. Pokoknya dak tahu, pokoknya minta duit. Ya jelas kamu lah. Tanya tetangga. Jadilah dak, memang lah ini, Bu, ya, sudah kesel. Habis aku buka radio. Siapa nama anak kamu tu, Bu? Ahmad Sofyan. Kalau kamu? Nurmala. Nurmala. Iya, iya. Aku lah puas, Om. Pantesan dak jualan lagi dia malam ni. Kasihan aku. Iya.